Wa wo yi. Dọmọ na. Dọmọ dọghẹ dube emwi ne ọ ru yi. Ọ mwẹ emwi kpataki ne I ru ne uwa ru mẹ zẹ vbe ibiẹka mwẹ. I ya ye uwa mu egbe ne uwa ya ruẹ. Mu egbe, a ghi ma nọ khian mu ẹmwẹ ye obọ na. Ẹdẹ ne uwa kpa, ne uwa na rhie okhuo na ghẹ Iyimade, ne uwa na ya rre ovbi uẹ ye oya nẹ. Uwa oghi ma rẹn. Mẹ vbe sẹ owa na vbe nọ uwa. Ghẹ, igho ni kẹ uwa ya rriọ fẹfẹfẹ. Emwi ọkpa i rrọọ ne ọ khian ya mwẹ sẹ okhuo nia, rhunmwuda egbe ẹre ma gbẹn. Ma miẹn ne kherhe ne ọ rrọọ. Ẹ vbe mwẹ oya ọkpa ne uwa khian ya ne ọvbokhan ni. Ẹ mwẹ oya ọkpa ne uwa khian ya ni yẹ, ne ọ khian vbe ya mwẹ sẹ ọvbokhan ni ghẹ ẹrẹn ọnrẹn. Na ẹmwẹ. Emwi ọkpa ẹre I ho ne uwa wa ru mẹ zẹ vbe ibiẹka mwẹ, wa i mu egbe nian, ne uwa ya ru emwi ne ọ khẹke vbene a na miẹn wẹẹ ọvbokhan ni ọ sẹ ọmwa uwa. Wa wẹ ẹo. Wa vbe rẹn wẹẹ, wa hia fẹfẹfẹ, wa vbe mu egbe ne dọdọghẹ ya rrie owa erha vbe iye. Na ẹmwẹ, uwa dia o. Ọmọ ni ghẹ ẹrọnmwọ, iye na gbọn odaro nọ. I wa miẹn ọgbugbe ya. A odaro. Ovbi ẹ. Na ẹmwẹ, wẹ ma ghi vbe rẹn odaro ne ọ rre uhunmwu vbe odọ. Tama mwẹ sẹ. A odaro yi. Ọnii ne ọ ma miẹn agbọn rre ne ọ kparia vbe. Odaro ne u sẹ gbe vbene akpọn sẹ gbe ruẹ, uwẹ ya gi mẹ a? Sokpan na ẹmwẹ, odaro gha ma sẹ ne okhuo ra ne uwẹ. Ẹ i mẹ ne uwẹ nẹ wẹ, a odaro. Ẹ, ẹmwẹ ne I ho ni tama uwa, I tama uwa nẹ. A na miẹn wẹ ẹghẹ ye ya gu uwa guan, wa ya wa kpoma kpoma. Ẹgui. Na gia gia wa evba kpọn. Mẹ wẹ ya gie odaro. Ọkọ, a vbe kpọnmwẹ utazi. Kọ. Ẹo. Ya hia vbe ovbi edian degbe. Na rre owa. Kọ. Kọ. Ijaje ne uwa na rre na, ẹ i emwi rhọkpa. Erha ima gie ima rre. A wẹ ima viọ emwi na gie ẹrọnmwọ. Unu miẹn ya rri evbare. Ẹrọnmwọ. A ho wa ma kene erha uwa gie uwa re. Vbọzẹ ma kene erha ima gie ima re? Ọ kakabọ wẹ mwẹ ẹrọnmwọ sẹrriọ. Ẹmwẹ ẹrọnmwọ ọ gbẹ vbene a yan ugbọ mwa. Ẹmwata. Kakabọ zẹ vbe a ho ẹmwẹ ọmwa ne ọ kakabọ mwẹ ne ẹrọnmwọ. Ẹdẹ ọkpa gha rrọọ vberriọ, ọmwa so vbe uwu ugbo. Ọ ma rẹn ighẹ ọmwa vbe nọ, te gha ho wẹ ẹrọnmwọ ghẹ nọ, wa miẹn vbene ọ ya mu lẹkpa, ke irẹn kọpia vbe obọ. A ta. Hey, Sakpọlọ gbe o, eh. Sakpọlọ gbe o, eh. Baba kpọlọ gbe, Sakpọlọ gbe o, eh. Samẹ kpọlọ gbe, Sakpọlọ gbe o, eh. Ẹmwata, wa sẹ owa, wa gie otu ẹmwẹ. Ẹ ọnii ọkpa. Ẹmwata. Ọ wẹ ima rhie igho na, ne ima rhie ba ẹre, ima rhie nẹ. Ọnunu a na khin. Erha ima ni ọtọkhin na duu nọ. Ẹmwata. Okpia ne ọ gha te emwi tọ ruẹ, ẹre nọ, ọ wẹ mẹ ọrẹn gbe. I miẹn ọẹn nẹ. Ee, vbene I ka ye ta ẹsin, wa gha sẹ owa, wa gie otu ẹmwẹ. Wa wẹ iwa, ẹko wa sẹ ọmọ ọyẹnmwẹ ighọghọ yọ. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Ma sẹ, wa wẹ do, wa do. Wa wẹ ẹse. Erriọ abẹ vbe lọghọ na sa. Ha? Ọ i te rre ne meeting nọ ye evbare. Erriọ abẹ lọghọ na sa. Ye, I ke a rrie ugbo ban, I ma rẹn ọghe ọmwa rhọkpa du gie vbe ẹvbo na. Ọ na wa sẹ emiẹn igho vuọn ọkpan ẹmwẹ nẹ. Iye, miẹn igho na sa rrie evbare ikpẹdẹ eha. Evbare, u gha rrie evbare fo nẹ, ya guẹ guan. A na miẹn eke na ye uwẹnmwẹ rran mwẹ, miẹn igho wa vuọn ya. Ya khuẹ, Iran vbe owa wa le o, wẹ mu obọ wẹ mwẹ ba. Ira, ira, ẹ ya kpo mwẹ vbe owa. Usẹrriẹ. Wẹ na ọtẹn nọ. Evbare mwẹ usẹrriẹ. Ọmata. Iye. Erriọ a rhie ọsẹ gu mwẹ guan. Ẹn. Miẹn ogho na kede. Uwu. Ẹo. Ka gu mwẹ guan nẹ. Ya nọ wa ta kpa. Ẹfe kevbe usẹ, de ne uwẹ mu ẹn sẹ? Puẹ, unu na tie usẹ yi, ọ ma khẹke ne a ya rri evbare. Ẹfe ọ ma sẹ o, wa ye usẹ ru. Ẹko wa rhiẹnrhiẹn emwi ne u ta ni mwẹ. Te ima khian ghi mu usẹ gọ na. Ẹmwata, u da zẹ wẹ ẹse o. Vbe iyeke vbe u ma rre owa, okpia ọkpa ne mwẹ wẹ sẹ emwa. Ọnii mẹ. Ọ wẹ irẹn wa ru ẹmwẹ wẹ kakabọ. Irẹn ru ne irẹn rhie wẹ zẹ vbe okhian. Ẹmwata. U gha miẹn okpia na. Igho, ọ yẹn ẹre. Rhunmwuda na. Eke ne igho ke zẹ ọkpa evba ne irẹn na rre. Ne ọ ya sẹ ẹre yọ, wẹ te irẹn do dọlọ ẹdagbọn ima yi. Wa miẹn igho ne ọ mu mẹ obọ. Igho na wa ye bububu. Ọ na rhie mẹ, ọ wẹ ne I rhie ne emwa ni winna vbe ugbo ne iran ya winna vbe ugbo ima. Ọnii nọ wẹ, mẹ ruẹ, hẹn gha miẹn sẹ ugbo. A wa o. Ọ wẹ ẹse o, usẹ rrie. U te ni ta mẹ. Kpẹ ne agbọn ma rẹn o. Isẹ o, isẹ. Sokpan ọkpa nọ. Ma rere sẹ. Wa jọ ni kha. Ọkpa wa rre ne ukpo. Vbene uwa ta ẹdẹ na ye, I kue yọ nẹ sin, I ẹdẹ mu ẹn. Sokpan, ẹghẹ ne ọ ya rre na, orhiọn mwẹ, ọgọmwa vbe nẹ. Emwi ọkpa rre mwẹ fi ẹvbo rriẹ. Uwẹ. Erha khare. Dẹghẹ ne u gu ya rrie nene orhiọn ruẹ nọ mwa. Rhunmwuda, mẹ rẹn wẹ uwẹ ne ukpo gha dee. Orhiọn uwẹ gu ọmwa ne ukpo gha dee, ẹ ma na rre uwu sẹ na. Italẹ mwẹ rrọọ rre. Wa ya miẹn nene orhiọn ruẹ, wa ya miẹn ẹre rre. Ne a rhie nẹ ne ọ wa mu ima ye usẹ rre na, na rhie nẹ. Ọnii gu mwẹ ru. I gu tọghe. Ọ ma gia le, a ghi tọẹn. Dẹnẹ ghi ze. I wa miẹn ọmwa ne ọ rhie mwẹ ye usẹ rre. Uwẹ ne I gha rre uwu sẹ. Ne I wu ye usẹ. Ẹmwẹ wẹ guọghọ unu na. Vbene I wa ghe wẹ na la owa. Wẹ ko. Ẹmwata. Dẹrẹ na ko yi. Emwi ne I ta, ọ khian sẹ. Vbe owa na. Ẹmwata. I wẹ ne u fi ẹmwẹ, ẹ gu mwẹ ya bẹghe wẹ. Ẹmwẹ ne u ta ne ọ khian mwẹ vbe egbe. Wẹ u rhie orhiọn ruẹ ne okpia vbe nẹ. Erha khare. Dọkpia nọ ni ghi. Odaro nọ. A odaro, ne u rhie orhiọn ruẹ na, a odaro. Ẹ ghi odaro rrie, iyeke ọ rrie. Odaro. Erriọ gele nọ, ẹmwata, u gu rhie mwẹ ye usẹ rre. U gu. Ọmwa ne ọ vbe gualọ do da mwẹ o. Ọ wa na. Ọ wa na. Iye mwẹ. Ghẹ ya rhie egbe uwọnmwẹ na sẹ. A khian dẹ mwẹ. Ẹmwata. Mẹ bu uwẹ die nene uwu owa. I bu uwẹ. Iye. Vbọ rhọma na vbiẹ? A tu mi na. Ovbe uwẹ. Ovbe uwẹ. Vbọ sunu? Ẹmwẹ. Ma. I ho ne I gu ẹre guan. Ọ gu mwẹ guan. Ta ghi ta ne ovbi a na van. Ha? Ọ sẹ na ya vbiẹ na, u ma unu vbiẹ. Ma ta ne wa fo, ta ne fo. Ọmọ vbe iye, ota khuẹrhẹ, ẹ i ya ya zẹ omamwa kpọn. Ọ ma nọ. Ẹmwẹ Idemudia, ẹ i khian tama ruẹ. Idemudia, I mu ukpa ghe na mu uwẹ ghẹ re. Idemudia ọ khian sẹtin dọlọ ima vbe agbọn wẹ yi. Idemudia ọ khian do rhie ima ye uwu sẹ vbe agbọn ne ima ye na rre. Wẹ na sẹtin gele feko owa ne u ya lele Idemudia. Ẹdagbọn ima i tẹn unu. Unu ne ọ ta yo ya, I ya ghi ta rre. Ukpa kevbe ebiebi, alughan ọre eva. Iye, dọnọ ukpa, a dọnọ ebiebi. Ọta ne uwa nọ nii, ọ gbe ni. Idemudia, ọ ukpa, vbene odaro na ebiebi. Adeghẹ ọnii nọ, ẹdẹ ya kpe itan wẹẹ, a gha zẹkpẹ ebiebi, a gha dẹghe ukpa. Deghẹ odaro ọre ebiebi ya wa zin egbe, ọ gha kpẹ ne a dẹghe ukpa vbe egbe. Wẹ vbiẹ. Ẹmwọ. Ẹmwọ. Ma. Ẹ wẹ na miẹn wẹ imẹ ne iyuẹ a wa gu ẹguan, u ho ne u a rhie ẹmwẹ mwẹ. Ha? Mẹ gha bẹghe ne imẹ sua wẹ fi ua. A de te uwẹ mwẹ zẹ vbe ọmọ. Uwẹ gi mwẹ rrie uwu erhẹn ni, zẹ vbe ọmọ ọkpa kan Osanobua ya gbe oro. Uwẹ gi mwẹ rrie uwu ye ne u gi mwẹ rrie na. Ah, de ni khin, ne iran vbe Idemudia. Ne I gha khuo unu kpogi isẹn, a ru kpogi a. Okhuo ne Idemudia mwẹ, ọ wẹ khian lele a. A igho ne Idemudia mwẹ wẹ khian ya re. Miẹn rre agbọn, Idemudia di mu orhu abọ yi. A ma wẹ orinmwẹ wẹ, zẹ vbe ọvbokhan rẹn. A wa, ọ sẹ nẹ rre. Idemudia ne emwa ni khian ni kita. Ye ni sẹ vberriọ ni o. A dughu vbiẹ, a vbe Idemudia, ẹ vbiẹ, wẹ gi mẹ vbiẹ. Oko. Ẹmwọ. Ẹmwọ. Mẹ wa gu ọmọ ni biẹbiẹ gu iye. Ẹmwọ, ya wẹ. Ọmọ sẹ vbe agbọn ne wa ye na, ẹmwọ wẹ wa wẹ ẹmwọ ẹ. Te wẹ na gbe ẹmwọ. Wẹ gha wa ya gbe lọghe mẹ sẹ vbe dia na, ya wẹ ọghe iye. Oya na ki. Obọ ya wẹ, ya mwẹ tie wẹ, ẹ i nu wẹ, wẹ mẹ rẹn ne u khian ghi ye, ọ i kue yọ nẹ a? Rami, emwi ọkpa i rrọọ ne ima he ta. Ọ wẹ irẹn kue, ọ ma khian zẹ ọdọ ne irẹn. Ọ wa gbe irẹn yẹn rre. Emwi ọkpa i rrọọ ne ima ya gu ẹguan zẹ vbe iye ọmọ. Ọ ma miẹn mwẹ vbe obọ. Vbe ọ yọ ni khare? Ghẹ, ọ gha ye vberriọ, wa i wa vbe rẹn wẹ wa mu egbe nian, ne uwa ya mwẹ osa, ne uwa ya mwẹ igho kevbe evbare hia fẹfẹfẹ ni viọ gie uwa. Iya, vbe ọ sẹ egbe ne ọ ye vberriọ? Ha? De I na dobọ gha mwẹ igho, I wa zẹ kha ke otọ khian. Ha? Avbe igho ni hia fẹfẹfẹ, I gha mu ẹre ne ọmwa mọmọ, I ma rẹn igho ne ọ biẹ vbe isu. La wowo, baba, I gha gu ẹguan, la wowo ra vbe ra. Ghẹ, uwa rherhe gu ẹguan, rherhe gu ẹguan, ne do si ọvbehe nẹ. Wẹ wẹ 30 ọkpa ọ ghi rrọọ, 50 ọkpa vbe a rrọọ ẹdẹrriọ. Ẹdẹ ne egbe ma rran ruẹn, ne a na gie gu mwẹ, I na rhie 20 guẹ. Ighighi ne imẹ wa zẹ, a wẹ na wa ro ẹkpa kuẹ kugbe, ọ rhie 200,000 nẹ. Ọnii ne ọ gu mwẹ ka vbọ, ẹ i vba ne lele khian. Rherhe gu ẹguan o. La wowo ra mẹ. I gha gu ẹguan, la wowo, la wowo. A gha khin mẹ, mẹ gha sẹ 10,000. Ah, la wowo ra mẹ. Inu uwu ta na ne emianmwẹ afianma ghẹ do ru mwẹ. La wowo, I gha gu ẹguan, mẹ ọ biẹ ọe. A wẹ ma sigho ya ne u zẹ mẹ. Ọmọmọ ni vbe ya wẹ o ma ẹrọ. Ẹo, ẹo. Davbiọ, ko gba kẹghẹ ya fẹ ne I ya zigho nuẹn. Ẹ i rhunmwuda uwẹ, rhunmwuda ẹre ẹ i na ruẹ. I wa vbe guẹ, u rherhe tama rẹn. Ọ kuerra mwẹ, ovbi ẹghẹ kherhe. Rherhe gu ẹguan o, rhunmwuda a ma dẹ giaza, a rhie gha za giaza.